Waalaikumsalam, salam cut Bang Ri dari Bang Romi. Pilot di bandar kadrong talangka silaturahmi hajat meduri ngon Bang Jakarta. Alhamdulillah pujo Rabbi yang maha suci Allah Ta'ala kang tamalom cedara seni kelimang belah kali coba lontekan kalem terima salam Bang Romi walau meduri lewat udara tanyo di sino tabang seni sambil meduri bagi cerita tanyo di sino tabang seni sambil meduri bagi cerita watelun kalon profil Bang Romi ulun akui luar biasa ate angkasa gepegot rawi sambil kemudi pilot udara munyo tabayang ngeri sekali di langit tinggi gepegot rika gepegot pantun ngon konsentrasi sambil kendali pesawat udara hana bandengan ngon Bang Romi jiohan sakri ngon Bang Jakarta tuleh pantun kamu di bumi tapi Bang Romi ada udara betuleh pantun kamu di bumi tapi Bang Romi ada udara lagi lang kisah burung merpati ingin miliki si putri raja pintu istana Bandung terkunci tan sojud duri si putri raja inan kelemah jinak merpati sambil menari putri diminta surat bahasa yep di somtan meri menuju ke putri dalam istana mi si uro lomba menari hiburan seni di Taman Raja Bandung peserta mendaftar diri turut merpati di daftar nama Bandung peserta mendaftar diri turut merpati di daftar nama bab permulaan pede atraksi burung kenari bermain mata burung berkutut bermain kaki burung merpati sayap dibuka oh bandi kalon le tuan putri sayap merpati ada rahasia perintah denda yang you drop merpati langkama putri kenan guyuban denda yang tubit di kamar putri tinggai merpati ngon putri raja langsung ditanyong
Mibak merpati bakon menari sayup kabuka. Langsung ditanyong mibak merpati bakon menari sayup kabuka. Merpati jawab sambil menari sayup rop lawi. Na surat lomba katrep don pendam niat kemari dengan cut putri bertemu muka. Hanjut lontamong pintu mengunci katrep kalawi. Lun minta cara maka lun ikut konser menari. Lun jatuh hati ke putri raja. Menanta ubah kisah Bang Romi hajat nuturi. Dengan Bang Jawa awai sejarah kisah ngon wandi. Menghadu rawi ngon pilot bandar. Awai sejarah kisah ngon wandi. Menghadu rawi ngon pilot bandar. Menan gepegah kisah Bang Romi awai dewandi. Geduri nama sampo gepegah di dalam rawi. Kisah fotokopi bakwan diangna. Gedupat kampung geken Bang Romi nyan adek wandi. Lawan mereka geken hanapa kisah dek wandi. Maka Bang Romi malas cerita. Bacut lempegah Baadun Romi dan adek wandi. Si goban dua tanyo di sino tabang seni. Bangkit kembali budaya bangsa. Tanyo di sino tabang seni. Bangkit kembali budaya bangsa. Konta mepake adun Romi tak pegot seni. Pantun udara dalam kisah ngalupah rawi. Hanya promosi adu udara. Ke urung Tuhan buta hormati buta sayangi. Yang lubeh muda sabe kedrodro be saling benci. Getanyo seni budaya bangsa. Kadang na salah balang rawi bena Bang Romi. Simpan lam dada pulom Bang pilot mehendi tinggi. Lake bak rapi beji oh bala. Pulom Bang pilot mehendi tinggi. Lake bak rapi beji oh bala. Ulun harapkan sepenuh hati wandi Bang Romi. Bejut syedara lubeh ngon kureng. Buta maklumi ino kemeri tanyo budaya. Kasep kedile saling meduri dengan Bang Romi. Pilot di banda kadang nagepo gede Bali. Pio DKI tempat Bang Jawa.
Don lake muah Ba'adun Romi dan adek Wandi, muah Bang Jawa bacut nasihat tanda peduli, be sakit hati awaknya dua. Terima kasih yang kehadiri tanda peduli ke Bang Jakarta munyona umu singoh Tuhan di bak lain kali tak sambung habang. Munyona umu singoh Tuhan di bak lain kali tak sambung habang.